Yang alhamdulillah ya. yang saya rasakan seperti saya alami batuk berapa tahun saya dari 2012 Ya. sehingga obat tapi setiap kena angin, setiap kena AC saya batuk. Nah, alhamdulillah setelah memakai ini itu sangat jauh dah. Nah kemarin itu saya ke kota Bogor sekarang perut enak banget. Luar biasa teman loh. Mata. Jadi sudah berapa Bu? Mata. Untuk mata. Mata itu ini. memang Ya. nggak sembuh. Tetes berit nggak sembuh. Ya. Setelah mencoba ini alhamdulillah bening matanya. Luar biasa inilah LQ Bapak Ibu. Itu asam lambung. Asam lambung. Berapa tahun saya selama itu puasa saya menggunakan obat-obatan. Oke. Sehingga setiap mau sahur membuka saya selalu menggunakan obat mah. Lalu sekarang? Sehingga sekarang tidak sama sekali. Tidak sama sekali luar biasa.